Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste, Institutu Públiku, lansa relatóriu Índise Presu Konsumidór ba fulan Abríl tinan 2025 nian, ne'ebé hatudu inflasaun tun ba 0,4%, kompara ho fulan Marsu nian sa'e ba 0,8%. Serimónia lansamentu relatóriu Índise Presu Konsumidór ne'e hala'o iha salaun konferénsia Reha INETL IP, Caicoli, Dili, kinta-feira, loron 22 fulan Maiu tinan 2025. Prezidente INETL IP, Elias dos Santos Ferreira hateten, depois de INETL IP kolekta presu merkadoria hahú husi munisípiu to'o kapitál Dili, fulan Abríl nian inflasaun tun ba 0,4%, kompara ho fulan Marsu nian inflasaun sa'e ba 0,8%. Nia esplika, inflasaun fulan Abríl nian tun ba 0,4%, tanba kauza husi modo tahan, liis-mean no liis-mutin, ne'ebé ninia inflasaun sa'e. Institutu Nasionál Estatístika, Ministériu das Finansas, hala'o lansamentu ba Índise Presu Konsumidór ka Consumer Price Index ba fulan Abríl de 2025. Portantu, ita iha fulan Maiu, ita lansa fulan Abríl 2025. Loloos ne'e ita lansa iha tersa-feira, kada tersa-feira kada fulan, maibé infelizmente dia 20 de maio, ami programa instituisaun, tanba ne'e mak ita muda fali mai iha kinta-feira, dia 22. Se ita haree ba presu de merkadoria iha fulan Abríl, depois ita koleta iha munisípiu no mós iha Dili, no mós merkadu sira Dili, no mós supermerkadu no mós na mostra, ita hetan inflasaun 0,8%. Portantu, iha fulan Abríl ne'e ita hetan inflasaun 0,8%, se kompara ho fulan Marsu, ne'ebé mak inflasaun 0,8%. Inflasaun 0,8% ne'e, mensiona. Portantu, ne'e ita haree katak liuliu ba liga ba modo tahan, modo tahan ne'ebé maka ita inflasaun 3,5%. Hanesan loloos kedas iha fulan Marsu 2025. Inflasaun husi modo tahan ne'e, mensiona, mas liis-mean no liis-mutin. Portantu, ita haree kuaze liis-mean, liis-mutin ne'e, nia folin ne'e dubru tiha, se ita haree ba nia kilogramu ne'e. Maibé iha fatin seluk ita haree katak ita ai-fuan ne'e ita hetan deflasaun 0,9%. Depois ita haree fulan Marsu, Abríl ita se karik ita liu CPATEU, ita-nia saburaka produtu lokál ne'e barak demais. Depois nia saburaka ne'e barak demais, maka afeta kedas ba presu sira, ai-fuan sira. Portantu ida-ne'e, ami depende ba produtu lokál, maka ami depende ba han produtu lokál duké ba, et cetera. Maibé ami saburaka ne'e depende, portantu ita haree iha Timor ne'e, tanjerina sira ne'e masih berdua. Ya, tempu ne'e mak Marsu, Abríl, Maiu, kuaze la iha. Portantu, ida-ne'e maka ami afeta. I entaun ba ami haree mós nia folin sa'e uitoan, i mós atais be roupa, liuliu ba kalsa manis ne'e sa'e uitoan. I ida tan maka sasán mak laran. Portantu, liuliu ba sasán sira ne'e, por ezemplu, mama lemon, kalsa ne'e kan item sira ne'e maka iha presu merkadu ne'e tuku. Portantu, item ne'e kuaze militár, maibé kuandu item ida rua mak kuandu nia presu sa'e, maka afeta kedas, maibé la'ós ke afeta maka'as liu. Portantu, depois de ita haree iha aprezentasaun ne'e, ita kompara entre fulan Abríl 2024 ba to'o Abríl 2025, ita-nia inflasaun anuál média ne'e 0,5%. Portantu, ne'e la normal. Ita la barak sempre hatete de'it katak ita produtu lokál sei menus kedas, ne'e. Ita ami terus ya. Jornalista ami sara lihat ne'e. Ita haree ita-nia presu ne'e la normal, ya, hanesan ita-nia produtu lokál sei maka'as. Tanba ne'e maka ita oras ne'e daudaun ita depende hela ba sasán importasaun. Kuaze tomak hotu importasaun liuliu ba foos, apezar ke foos ne'e nia presu ne'e nia la normal hela, la iha ema ida kilar durante ne'e, presu foos ne'e sa'e de'it 25 centavos ne'e to'o kilar. Maibé importante liu mak ida. Enkuantu iha parte ai-fuan nian, inflasaun iha 0,9%, tanba daudaun ne'e produtu lokál. Ai-fuan hanesan saburaka ne'ebé barak, entaun afeta ba presu ai-fuan sira iha konjeladór. Nune'e mós mina te'in ba kalsa mane sira-nian, inklui sasán nesesidade bázika uma laran nian, presu sa'e iha merkadu. Portantu, te'in ida rua maka sa'e iha merkadu, ne'e afeta kedas ba inflasaun, maibé la'ós maka'as liu, tanba ne'e iha aprezentasaun ne'e kompara fulan Abríl tinan 2024 ba to'o Abríl 2025 ne'e, inflasaun anuál ne'e sa'e ba 0,5%, signifika ida-ne'e normál. No produtu lokál Timor-Leste nian menus tebes, no daudaun ne'e Timor-Leste dependénsia ba sasán importasaun maka barak liu. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.